ADC hapang ketal khamani yagolono nuksakha kereng thayo kereng amsayo ketal MDC roni samung abo haino Bojungnogorni andro klanya kisong kamini khungsa nukhung songklo dermani jora gedungma romuino nok hamya kepla horo thuimeya wati wakhai tongoi maya thulani jaga kri abo haingui tomon jorao thangnai salo srapsa wati wambai din nok bai thanga aboni bagai Bojungnogor constituency ni MDC Ronald Deborma bini nokno tangerikha bini sakni rangbaino abono karibo takhuk songklo debormani sakhamya nikhnawui MDC Ronald Deborma je nangmani sak naifro rang puisa nangmaro bebangno chuaboi tongo ni saka tei saltani salono bo bini pokni rangbai takhuk songklo debormano nok tangerikha tongdrop biskang salo hapangni bisungtei kedal ketesa nok tangerani nibo saka sini takhuk songklo debormani nogo nok tangi sungphumni simi sin je tipramothani je Bojungnogor wakinogorni leaders rok chubasu khailei o bini nok kaisa naithothok ke tangi leke sungphumni simi jottono phungni simi kosto khai sarik jora duichela nok bin nok kaham ke tangi rekha bini thanai rogo bo sori osusto tomoni onek samur kaham ke tangmaya bo bini osustoni bo biskang sala जों बाहायके साहाय्य खायमान बिथि बोराय रुवै गाहाम के ट्रिटमेंट गाहाम खायरुवै साहाय्य खायनाय दाव आबादत बिनि नक तांग्रोग्राखा ते बिस्कां बमकिन साहाय्य खायथानो इलेक्शन सिगां बो खायकेबनो साहाय्य बिस्कां सालते साहाय्य खायथानो बो कामी बो आमचाय कलायबो मो किसं कामी बजना वाखिनबो बम ब्लॉक उनके मानदाय कलायो एसेंबली मानदाय किंतु एडीसी कॉन्स्टिट्यूएंसी उनके Bojungnogor wakinogor tei bwskango samung bwtui tongnai chubachu lukurokni bagui sini lukurokni bagui ikom dikin chubachu khai tongo nijeni ja mansak je mantui nijeni rangbai te dolni je chubamung bai je mansike khai tonglai sing tei sini bwskangni main demand to sini greater Timberland ni bagui bo sini je team sini je leader borok jottono sing bwskang salo
kaham ke thancha kai tongui jotto amchani lukurok bai baksa kai sino thanchan choba bai sini je buskang gerti bolen choba bo sing khai thane kubungma lukurok ko tabuk sini borok to chukya mangno engke nong public ngotam kasam nong tongnai sarkar no mang naiewoi sajung thechung basarani bagai tam ko kasam nong tongnai সরকার bo যে স্কিম রক দङ অন বিসিংটি ইমপ্লিমেন্টেশন হংkai অনেক কাহাম যেমন নখুক দङ সপাयो সরকারनि বিসিংটি যদি সরকার টাইম মতে বা যে স্কিম রি মতে যত যে করিলু করং হেল্প থাকে তিনি চিন্তা খুব সংকলব বিয়াল কজানা নাংলা খাম থাকে ন লগে লগে যে লোকাল লিডার্স হনজাংনাই যেমন নুখা সিনিটি ব্রহ্মথন লিডার্স বরক চুবাসু থাকে ও নক টাংথানি boni kolom tui khiklai tini nok phungni simi kolom tui khiklai sarik jora nok nukhana tau nok tangi rekhabana haike no jotto amchani leader rong nang koyo je kurui intui bongni area rongni kaham kai bongno thancha ke phunugui norom nije jesak chuwe manchak chubadi mung te kamin mung kya sagade bung kai songkulo deborma sini kamin bung kai kisong para nga je tini norong nok tangi mani bo bodol no hcha tangi bo tui khai mane tang phaisa ka bahai ma tonga sagade ang belai hamza ka chin chalu no ang nok kre ma bai ang bo tangai rekha o nok kaham kai tang rekha belai hamza ka ngendok tini jeo tangai rong nang tamo betui message namun mane hamjak mani bahai bekhare namun sagade joro pai tako poksono belai kai hambai maya poro poro satung no satung hnyawai kolam tui kiklai borok wana chubawai nok kaisa borok bo tangai rekha dol khai ngai agi ke pro tong mani agi ang ni ko nok ko tong ang nok chikon te tangjak tong ada ka tong ta nagi to nang sa khamya roni khana mani betui tam betui agi ang sorry hamyangai 6-7 মাস hai ekdom Himalaya ang lockdown puro ang Delhi ni phaimani ngai 2 mas angkhanyo ang peles haing thaka Himalaya ngai yakung rok ngai kisa doctor rong najagai biti chawai go hamkata te kisa hamka ngai ampono jurmaya khota go kam rok khaimia go kam krak ke tabuk bahai ke salai jong lai no ang ni ko hanyo nogana kisa kam khayo ngai go kisa ngoro khayo